Cardom, Carbeng long arat, Jonetum non, Bokajan LE, Angkang along, Pinap, Konting agent, Kedodun Japan, Kado Kabeta Chisik, Ding Pensidolo, non Akehai, Hosia Hanse Hemsi itu Dolo, na Nongwe Alang li Hemsi tum Sangpo, Lasi Kado kabe Carbeng long arat atum sitame nang tum Epifrol LC ke haji pan lapen ke pinap konting ahut mesen me pen lapen officer atum panstame ke panam un ede jipan Kado kabe sitame nang tum Carbeng long arat atum sitame arnam ahorjume nang hang pidun tha athe Arnam pen pite ajada kamta chunche laso pasi kaddo kawe Carbeng long arat atum stame nituma phan Arnam ahir jumenang hang pidun tha lasi tum pinap baji truck pen lote konting agent kido dunyi ham barpo pen ke hai ta hai lo dei ho asi kaddo kawe labang so video kelang atum anstame light lapen comments nang pidun tha mesen na comments lapen ke nang litung arnam herjumen nang hang pidun popusi ning thelo cardom pasi no ne tum sang po sang da prang nang kong ya the pinda pe tum baji truck pen si bar dai cardom Cardom, Carbeng long arat, Jonetum non, Bokajan LE, Angkang along, Pinap, Konting agent, Kedodun Japan, Kado Kabeta Chisik, Ding Pensidolo, non Akehai, Hosia Hanse Hemsi itu Dolo, na Nongwe Alang li Hemsi tum Sangpo, Lasi Kado kabe Carbeng long arat atum sitame nang tum Epifrol LC ke haji pan lapen ke pinap konting ahut mesen me pen lapen officer atum panstame ke panam un ede jipan Kado kabe sitame nang tum Carbeng long arat atum sitame arnam ahorjume nang hang pidun tha athe Arnam pen pite ajada kamta chunche laso pasi kaddo kawe Carbeng long arat atum stame nituma phan Arnam ahir jumenang hang pidun tha lasi tum pinap baji truck pen lote konting agent kido dunyi ham barpo pen ke hai ta hai lo dei ho asi kaddo kawe labang so video kelang atum anstame light lapen comments nang pidun tha mesen na comments lapen ke nang litung arnam herjumen nang hang pidun popusi ning thelo cardom pasi no ne tum sang po sang da prang nang kong ya the pinda pe tum baji truck pen si bar dai cardom